Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Kita lanjut mancing lagi guys di Sungai Jagir Wonokromo. Sungainya masih tetap banjir guys. Kali ini saya bersama Mas Juki, guys, dengan Mas Hari Prasetyo, guys. Sambil mancing kita sambil nunggu buku payungnya, kita mancing nila aja memakai umpan lumut. Ini lumut dan juga cacing. Masih seger guys. Jangan lupa dukungannya ya, biar nggak ketinggalan video-video dari saya. Oke, langsung aja. Kita pindah aja. Kecil-kecil guys. Zoom lagi Bali. Cacing lomot nih mau. Wih, mantap guys. Strike lumayan laris. Kerekam lah ya.
lihat wayangnya guys. Apa guys? Dong. Wah, ternyata setrek. Ya. Helm membawa berkah. Ternyata mending mancing. Busong. Di sana juga dapat. Dimancing Juk, dimancing. Kurang guys, kecil. Yung dimancing itu nih. Dol. Oke, lombanya apa?
lagi guys. Sepi guys, tadi dapat 3, lele 1, mujair 2, udah nggak mau makan lagi. Sepertinya mau hujan guys, kita beres-beres. Kita lihat buku payungnya tadi dapat apa enggak. Jauh di sana guys. Kok nyeblok nih? Wis. Kosong guys, kosong melompong. Ukur pas ini sih. Mau hujan guys, baterainya juga habis. Videonya saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.